Indirimbo z'abakenyezi barukiye mu mashirahamwe n'amakoperative atandukanye yo mu mazone ya Mudende, Kizuka na Rusabagi zo mu makomine ya Buyengero, Rumonge na Burambi mu ntara ya Rumonge, aho bariko barasanganira abagumyabanga b'umugambwe CNDD-FDD igisata gikorera mu Burusiya. Nk'uko bimenyeshwa n'icegera c'uwurongoye igisata c'umugambwe CNDD-FDD bakorera mu gihugu c'Uburusiya, Jean Paul Nsengiyumva, ngo batanze inkwavu zigera ku 136 ku mashirahamwe n'amakoperative mu ntumbero yo gushigikira ubworozi bw'inkwavu mu gihugu. Baratanze kandi amakarata yo kwivurizako agera kuri 50, harimwo no kuriha rusehabaniha yahawe abatishoboye n'abageze mu zabukuru mu ntumbero yo kubafasha kwitura ibigo vy'ubuvuzi. Jean Paul Nsengiyumva avuga ko ivyo babikoze mu gushigikira imigambi ya politike yo guteza imbere igihugu mu bisata vy'ubworozi n'amagara y'abantu, hisunzwe intumbero ya leta irongowe n'umukuru w'igihugu c'u Burundi. Akavuga ko bizeye ko uwo mugambi uzofasha abenegihugu, na cane cane bo muri izo komine, kwiteza imbere hamwe no kurihira amafaranga y'ishuri abana babo. Jean Paul Nsengiyumva ntiyibagiye gutekerera impanuro abarose izo nkwavu, aho yabasavye kuzibungabunga bakazivyaza umusaruro kugira baze bokorera abandi bo mu yandi mashirahamwe. Goye murabana natwe, turabakengurukiye. Hamwe n'ivyo rero, nkuko babivuze abafashe ijambo, bavuze bati abatugendeye. Ego nivyo, twebwe turangurira imirimo mu gihugu c'Uburusiya. Hamwe n'ivyo rero, mu gihugu c'Uburusiya hariho igisata c'umugambwe bita CNDD FDD, tuyita section du parti CNDD FDD muri fédération y'Uburusiya. Nkuko dusanzwe tubikora buri mwaka, muri uno mwaka ushira w'2023 ushira 2024, dusanzwe twarateguye umugambi wo gushigikira ibikorwa vy'iterambere ry'igihugu cacu hamwe n'ivy'umugambwe CNDD FDD. Ivyo navyo bikaba bijanye no gutanga inkwavu hamwe n'amakarata yo kwivurizako, tutibagiye n'amafaranga yo kuriha ambulance, ariyo twita rusehabaniha. Rero muri uwo mugambi twateguye aha anye mu ntara ya Rumonge, twarateguye ko twokorera mu makomine ashika atatu. Izo komine nazo zikaba arizo Buyengero, hakaba hariho komine Burambi na komine Kizuka. Ubu mwanya turi hano turi muri komine, murambabarira, ni komine Rumonge. Kizuka iri muri komine Rumonge. Uno mwanya turi hano turi muri komine Buyengero, tukaba dushaka gutanga inkwavu zo korora ku mashirahamwe, ku bantu bakurikiye mu mashirahamwe no mu makoperative. Aha anye muri iyi colline, kuri uwo mutumba bita Mudende, muri iyi zone ni Mudende. Yego, muri iyi zone Mudende, colline Kirama, twatekekanije guha amashirahamwe atanu. Ishirahamwe rya mbere riri ku mutumba bita Gasenyi, ishirahamwe baryita Bakenyezi Girishaka, twizere ko muri hano. Hakaba hariho n'umutumba bita Mudende, ishirahamwe ryitwa Bakenyezi Gira Ijambo, namwe twizere ko muri hano. Hama aha turi ni Kirama, ishirahamwe ryitwa Dufatane mu nda, nabo nyene nibaza ko bari hano. Hariho n'umutumba bita Kinama, ishirahamwe baryita Tugira Umugisha. Hariho n'umutumba bita Sebeyi, ishirahamwe turyita Kenyera Dukore. Hamwe n'ivyo rero, twarateguye kubaha inkwavu zingana 40, tutibagiye ya makarata yo kwivurizako bayita carte d'assurance maladie 15. Hama murazi neza ko nyakubahwa umukuru w'igihugu nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye, mwijambo yamashikiriza ko atibagira gushira imigambi yo kwiteza imbere harimwo ukorora inkwavu, ari naco gituma natwe mu gisata c'abagumyabanga ba mu gihugu c'Uburusiya duhurikiye mu mugambwe CNDD-FDD twitabiriye ako kamo kugira ngo dushigikire ico gikorwa c'iterambere. Ni muri iyo ntumbero rero uwu munsi, igenekerezo rya 20 umwaka wa 2024, twishikiye kuri uno mutumba kugira turangure ico gikorwa. Buri shirahamwe ryose twababwiye uko bishobora kugenda. Ntidushobora kwibagira ko gukorera hamwe ari ikintu kidushikana ku iterambere rirama, kandi iryo terambere rirama akaba ari ryo rituma abenegihugu biteza imbere mu buryo bwihuse kandi bwo gushira hamwe. Ntitwo kwibagira muri rino jambo ndiko mfata kubabwira akamaro k'inkwavu. Novuga nti urukwavu ruragwira n'ingoga. Nkavuga nti urukwavu rurafise inyama iryoshe, hama kandi rurafise mu mutwe hariho ikintu bita oméga 3 n'amaprotéines. Urukwavu rurafise ako kamaro, rurafise akamaro kajanye n'ivyo bintu. Ariko kandi ntitwokwibagira ko rufise n'ingorane. Urukwavu ruratinya kuguma ahantu haca abantu. Aho murutungiye hagumye haca abantu benshi, ubukwavu ntibuheza ngo bwiyumve neza. Ni naco gituma twobatumirira, nimwubaka inzu murabe ahantu hameze neza hataguma haca abantu benshi. Turizeye neza ko uwo mugambi duhejeje kurangura uzofasha abanyagihugu, na cane cane muri izi komine duhejeje kudondagura, mu kwiteza imbere. Ndazi ko ibijanye n'ubworozi mubizi, ndabizeye. Ndabatumiye rero kubera akarorero keza ayandi mashirahamwe. Hama iyo ngabire muronse, nihagira ikivuyemo muri wa mugambi wo gufatana mu nda, muzomanyurire ko namwe abandi bantu bakorera hamwe, ayandi mashirahamwe, kugira nabo bashobore kwiteza imbere. Ntabwo noshobora kurangiza rino jambo ntongeye gushimira bano bubahwa bakoraniye ngaha, umwe wese ku giti ciwe. Ndabashimiye, nongera ndabakengurukira ukuntu mwitabiriye kino gikorwa c'iterambere. Nivyo, haraciye imisi itari mike tugitegura, twarabateye akamo namwe murakitaba, ndabashimiye cyane. Hama kandi nkongera gushimira na section CNDD-FDD gisata gikorera mu Burusiya. Bo bagiye hamwe barashira hamwe uburyo buke bafise kugira ngo umugambi ushobore kurangura. Nico gituma rero abo turi kumwe hariya badutumye bati: "Iyo ngabire muronse murayibungabunge," bakizera ko izovamwo ikimazi gikomeye. Eka n'indongozi y'igisata kijeje gukurikirana abanywanyi b'umugambwe CNDD-FDD bakorera hanze y'igihugu, muganga Vianney Ndayishimiye, nawe nyene yarahanuye abarose izo nkwavu ko batokwihutira kuzirya zitaragwira. Cyane, twongera rero tubaha impanuro aha: turimbo, ntimuce mutungira, oya, muce mutunga, sivyo? Ntimuce mutungira, muce mutunga kugira ngo ejo hirya y'ejo zigwire mwokorera abandi, sivyo? Umugambwe wacu CNDD-FDD, biciye mu ntwaro muri leta y'u Burundi, turashaka yuko abenegihugu biteza imbere bahereye muri ibyo bishoboka bito bito, nko kuborora inkwavu, kurima ibiterwa vyimbuka n'ingoga, eka mbere n'ikawa tugiye gusubira kuyibona, kuko twari twarayihevye kubera tutabona akamaro kayo. None rero ni ugukenguruka, nta byinshi rero twovuga, ni ukubakengurukira mwebwe mwese mwigoye mukaza hano, tubakaburira kubandanya ibikorwa by'umugambwe n'ibikorwa byo kwiteza imbere kugira ngo igihugu cacu tugiteze imbere. Nitwe tukiramutswa, nitwe tutegerezwa rero kugiteza imbere. Tugire CNDD-FDD. Mu nyuma yo kuronsa izo nkwavu, bamwe mu bakenyezi bazironse barashimye ico gisata gikorera mu Burusiya. Shimiye Imana mushobora byose, turayikengurukiye cyane ingene yasoboze bano bantu ikabarongora ikabasica ngaha. Twayumvise ko baziye n'ivyuma bimwe bigira mu kirere. Hanyuma rero bagasika mu gihugu cyacu cy'u Burundi bavuye hiyo y'igihugu, kandi Imana yo mu ijuru turashima ko yabazigamye, ikabazigamira hariya, kuko twege aha ni bake boshobora gushikayo. Ariko rero kubera Imana nyaguhoraho iganza byose, turayishimira ko nakare umuntu yobyara agakura. Tukaba rero ngira ngo mfasha tukamanza gukengurukira Imana yo mu ijuru yaduhaye ibibondo, kuko hajya inshuti ibyaye nawe ubuvyaye. Tugashimira rero bino bibondo byacu ingene vyiyumviriye ku Barundi, ku bavyeyi babibarutse. Nkavuga nti rero muragahora uko, muze muvyare abahungu n'abakobwa, muvyare gakura. N'ubu muzoyongera, Imana ibafashe, mwongere mwiyumvire ku bavyeyi babibarutse, Abarundi n'Uburundi. Tukabashimira rero, Imana izibaza imbere mu gusubira inyuma mu rugendo rwanyu. Imana izibafashe, muze mugende amahoro. Mugihe mukiri ino musengere igihugu na twege tukibamwo, mwunguruze hariya mwongere musengere Abarundi na mwege muri hariya. Hanyuma muzoyongere mutwiyumvire ko Imana izibazigame, muhezagirwe, Imana ibahezagire. Nkabagize ntikigire CNDD-FDD. Mwomenya ko abo bagumyabanga b'umugambwe CNDD-FDD gisata gikorera mu gihugu c'Uburusiya basanzwe batunganya ibikorwa nk'ivyo vyo guteza imbere igihugu k'umwaka utashe, bakaba bamaze gufasha no mu zindi ntara nka Karusi, Cibitoke, Gitega na Rutana.